sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay drama ita ket manipod kanipagayam tayo a Melchor ti Agoo La Union. Ngem sakbay nga intay ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Melchor, kablaawan tayo manpay dagiti sumaganad. Shout out kani Ma'am Cristel di Takaronwan West, Rosario, La Union. Makablaawan met ni Ma'am Jenny di Tamatlaang Rosario, La Union. Hello met kani Ma'am Leonora Bautista. Makablaawan met ni Ma'am Lorena Aquino di Taiwan. Makablaawan met ni Ma'am Janice Lanosa di Oman. Ket ipadpadanon na tinabara apanang kablaaw na itipatgan na unay nga ina dita Villaflor, San Isidro, Isabela. Kastameten kadagiti anak na ada Jansi Kanibandam dita Baluarte, Santiago, Isabela. Hello met kani Ma'am Denya Unay dita Damam, Saudi Arabia. Shout out met kani Ma'am Nida Niveras dita Luna, La Union. Kastameten kani Ma'am Raquel Favor. Makablaawan kayo amin itinaragsak kana bendisyon nga aldaw. Bueno papagayam, intay man sublian abasaan ti surat ni pagayam tayo a Melchor. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no adda tao a managpautang ken managtulong, adda met tao asinger ket isu dayta ti nakistoryaan ita. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Lakay. Oh, apa ya? Anya man ti bagam, Vicky. Ha? Ay, kwa nga min lakay. Kurang ti pagbayad ko iti bill ti kuryente tayo. Dumawat ako makin ka iti inayon ko. No adda kwartam Dumawat ko nam? Wen lakay. Amumot. Kasaksakadak laang iti gasol tayo. Ken nagbayad akpay iti internet. Nagpalingke ken naggrocery akmeten. Iso at talagang awanin na bati iti sweldo. No kunam adawatem. Pasensyakan. Ngamsan ka ngaikan. Ha? Ngam no ibagam nga utangam, ay ikan ka. Anya? O anya, mayat ka, tabautangan ka. Sige. Pautangan na kangarod lakay. Kaanum abayadan? Na Kaanum abayadan, kunak? kat inton agsweldo O sige, pautangan ka. Ngam bayadam abayadan, into nagsweldo ka ha. Wen, danag mun aya. Dadakkel mo't gaya man dagiti taraken nyo ababoy anak ko. Ay kat awan pa panan na tanagrawot damot amangan. Parikot ko nga rod no kasanok ngay dispos dagita ababoy. Apay, awanan tay sigud abayer yo. Di mat nga rodan umay. Ti kunana umay di Sabado. Ngam aging gayta kat awan pay man. Matagtikan ako na mangururay. Amangan kid din no addaam mo yo sa bahali abayer nanang. Awan mo't amok. Ang adda na panunot ko amabalin amang sulbar iti parikot mo, Melchor anak ko. Anya ngay day tananang. Anya nga tano ipauragam laengen. Ayunan niya. Mayat sangag pa iso day taan na panunot yo nanang. Ay talaga amayat. Ngamin, adumot laeng ti kalugaran tayo nga agsapsapul iti sa diwa a karne. Adayo ngamin akaykayat dati sa diwa ngem ti frozen. Day lang, tama nga utangan damot. Ay kat ibagam nga awan ti utang anak ko. Ibagam takasapulam ti cash. Mabalin mo mo't siguro nga ipautang ngem jay good for 1 week laeng kasjay. Sige, tagsursurak man nga rod inton malam nanang. Agdamagak no asino ti mangayat nga agurder iti karne ti baboy. Sige, tatulungan ka anak ko. Siyak tumutin ti makaamo nga agsaludsod ijay laod. Dabagak tumutin damari nena ken pare Ramon no mga lada.
Kanayon nga agsapul dagijay iti sa diwa a karne ka. Sige man nga ron, nanang. Tano adu ta agorder. Mangparti kami, inton parbangon. Ni, sa dino ti papanam lakay, Sa dino pa'y kumangay, mabanak agsingir ah. agsingir. Wen, Ni, asino ti mapan mo singiran, Melchor? ay gadag iti nakautang kanyak ah. Alangan mo't amapan ko kitin singsingiran, dagiti awan mo't utang na kanyak. Common sense mo't tan abakit. Na, anya nga utang day taaya, kan asino dagita a pinautangam. Ay gat ti baboy nga impauragak ah. Ado ti utang, manmanulaang tinagbayad. Isa mapanak agsingir. Anya, ang Melchor, idilaang matkalman day jay. Awan bibiyang ko no kaano day nga utang. Basta tinalawag, at da utang da anas ken abayadan da. Unang, ang mga no ibagada mat nga istrikto ka unay no may papan iti utang. Panunutan dalat tanti kayat da panunutan. Basta singirik idan. Tane, nariga tayo. Ang mga numalipatan dati utang da no ibaybayag ko pa itag singir. Nay, si kamit gayam day ta Melchor Baraw. Nakapasyar ka, mate. Wanda ta. Imayak ta umayak ko magsingir. Agsingir, kunam. Wanda ta. Umay kon singirin tinalayo at 2 kilo a karne ti baboy iti kalman. Ita ka din? As in now na? Wanda ta. Singiri kon. Isong agbayad kayon. Now na. Na, kunak man no makadomingo day jay apautang mau. Nung amin pabayagag pa'y iti makadomingo, amangan numarigata nakton nga agsingir. Nang runakit ado ti kalugaran tayo at iwan nga agbayad. Sa bagay matkid di ah. At to'y Baraw, bilangan man no manay day ta bayad ti karne ngayon nalak. Ne. Kurang mo tata. Kagudwala ang dahito iti presyo tinalayo akar ni ti baboy ko. Aya, pasensya kan Abaraw. Day talaang mati kwartak ita. Ang mga numabaling nga utang ko pa'y laang ti kagudwa. Sa nabalik, tabayadak tumutlaang adagaw sa apaman ang makadiskitarak. Sige. Awatag pa lang dahito kagudwana. Tata Ramon. Ang agsubliak to inton malam ah. Anya? Agsubliak inton malam kunak. Sige tanay. Ado pa iti mapan ko singirin, tata. Basta agsubliak inton malam. Kumusta ngay lakay? Nasingir mo mutlaang kadi amin dagiti nangala iti karne? Saan pa'y bakit? Ado matkid din tinakabayan. Ngam adulat tamot ti saan pa'y ang nagbayad. Isong agsubliak tumalan inton bigat. Manen? Katuan ah. Ang Melchor, inaldaw kamutin amapan agsingsingir. Anyan tulaangan nga iti kunaan dagiti kalugaran tayo. Nakababain paikit din. Agasam man tabigbigat pay laang kat agsingsingir kan. Kahit, anya kumaita. Awan rumbang nga pagbainak. Ngamin, isuda mo't ti adda utang na. Kita man di Bombay, inaldaw ama panagsingir. Unangam saan kamat abumbay lakay. Ay, basta. Di ka sumana udita, Vicky. Bayadam kit di mo tanti utang mo kanya. Ha? Saan aga po tagasawa ta, kat utang kalimutan kamutan. Na, No anya tinutang mo, bayadam, nawatam. Melchor. Anya ngay mat day ta notebook lakay. Listahan na kiti utang. Ha? Ni, aguray ka. Apay ngay nga adanagan ko anak kalista dita. Siyempre tada utang mo kanyak. Anya, ang asawa na, Melchor. Wen, ngam addalat ta utang mo kanyak. Grabe ka mo't, Melchor. Anya a klase kang asawa. Singiram ti asawam. Bayadam kit din. Iti kasta, maipid kumutan dito listaak. Seryoso ka kadi, ha, Melchor? Asawa nak? Ngam talaga asingiram nak? Katuan saan aga po ta asawa ka? Kat saan ka na mabalin asingirin iti utang mo? Melchor,
Nagsweldo kan, sana ya? Wan nang Nukasta nga rod, bayada mong ti utang mo. anya. Awanan ti adu pa sao. Basta agbayad ka nito utang mo, VK. Naimbaglangan ta nagsabat ta dito'y dalan. Pariton nyo. Ha? Kwa, parimil dyaw. Di kan makaliklik pa'y pare. Saan ka mag-alik-liklikan, pare? Nukasta nga rod, bayada mong ti utang mo kanya. Ha? Ne. Dinak mo lagata nakasta ah. Kwa, diyan ngamin, pukwa ngamin, pare. Agbayad ka man ito utang mo. Iti kasta malpasan. Pasensya kan, pare. Awan pa yung aming kwartak itang. No singirin ka, awan kwartam. Ngam numapan ka makisugal, ato ti kwartam. Kasta ka de, ah? Pariton nyo? Ha? Apaya kasta ka pare. Nabayagan da dyan nga utang mo ah. Ngam aging gaita, nagtiwad ka nagbayad. Likliklikan na pa yan. Di ko lang kahit kumatigas to yung sitwasyon, pare. Saan mo No kasta nga rod, unam abayadan ti utang mo, sakbay amaban ka makisugal. Iti kasta, san amadadaal ti panagkumpari ta? Imaya, tao may kusingirin ti kagudwa ti bayad ti nalay o karni, tata. Nabayagan da dya. Isungad daman siguro ng pagbayad yo. Pasensya kan, baraw. Ang inton umay alawas pa imot asumang pati pensyon ka. Manen, Mamait nga wandad dumaanam na mait no saan ati pensyon kulaing. Iso asapay la kumata maawatan, baraw. inton maminsan, no amuyo adiyo kabailan abayadan, saan kayo nga umut-utang ha, tata? Pasensya ka na talaga, baraw. Kasta lakit di matin akanayon ti bagbagayo. At da kwartak ditoy. Ang mapaghustula ang mit nga igatang ko iti bagas kinagas ko. Sa nabalay, tainton maalak ti pensyon ko. Sikat ti umuna abayadak, baraw. Di kagdanag. Tadyak ba't itarayan ti utang ko ken ka? Sapay la kuma, tamaawatam ti sitwasyon may, baraw. Ngamin, saan mo't ngagpapada ti sitwasyon tayo? Ha? Naimbag ka da kayo talasaya at estado ti panagbiagyaw. Da kami ngay, kukwami latan da grigrigat, baraw. Sige man langan. Inton maminsan tulang arudan. Ay na, agyaman ako na'y, baraw. Agyaman na, itik ka naman nakaawat mo. Ay, dakdakkel mo't gayam aparikot ti kunayo a solusyon ti parikot kunanang. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, anak ko. Nagado ti utang nana. Nagrigat agsingir. Adayo amay mayat latamot di gulpin da agatangan ngam ti per kilo. Ti amok kat nabibiit ang maibos no iperkilom. Saan mat gayam? Mabaling kumaan no awan ti utang. Nukas kumaamin, di nasayaat. Ngam saan mat ngarod. Makapanlog pa higit din ti inaldaw ang mapanag-singir. Tumaktak iti oras. Lugi negosyo. Pasensya ka na, anak ko. Ti amok kat makatulong ak. Ngam saan mat gayam ta nakarkaro mat aparikot ti impaay ko. Okay lang magkid din nanang. Pampanunutak lang ngamin ti panog ko. Masayangan ako unay. Amuyo mat. Kwarta ken adumot aling et ti puunak iti dayto ang negosyo. Sana bale, ta saan mat amay may sa ti aldaw, anak ko. At least, napadas mo. Ammum ton ti aramidam inton sumarunok. Anya ngay ti planom italakay. Nadlaw ko kat kasla bumasbasit mat abumasbasit dagiti agur order tunggal agparti ka iti baboy. Wan nga rod. Awanan. Lugi negosyon at talaga no kastilaan. Awan tumat ngaminan ti sigot a buyer ta. Kasano pa yan ang maidispos dagita a baboy no saan nga ipauraga. Panagkunak kat likliklikan da kan dagiti daddo maakalugaran tayo. Tapay mo't anak ko ng tikas tabakit. Wen ata singir kamot ngamin asingir. Ha? Adapay nangag ko adida kanon kaya ti agorder kan ka. Ngamin, ma-stress da kano iti danda ni inal daw apa nagsingir mo. Ma-pressure da kano tunggal agsingir ka. Eket alangan mo't utang nga rod tinaskan lang nga bayadan da. Kasanumot nga iti puunak no di da kaya tagbayad.
Damag ko ang nagparti manandamanong Melchor iti baboy. Nagorder kayo ka din, tata? Mayat kumamanin at agurder ken kwa na. Ngam, hek! Diya akong nagurder, tas singir mit asingir. Nakunayo pa tata. Grabe, ti kina-stricto nang agpautang. Noan niya ti aldaw ang nagtulagan nyo, talaga nga isuday jayan. Di pa'y matmangtad iti palugit. Ay, un nga rod balasan kaw. Mawatak mo't kidiya. Ngam, ay na. Sobra tigas diyang ugali na. No negosyante ka, nasken laang aywa na met dagiti customer mo. Saan ang mabalin asi ka akanayon ti awatan da? Rumbang na laang met nga awatem ida. Husto ka balasan kaw. Give and take laang mo't day takay. Asino kumangay tagtitinulaw. Kung saan ada tayo mo't laang agkakalugaran ken agkakaroba. Day takumati panunutan ni Melchor. Unay matan ti kastay. May inot matan dagiti tarakan ko ang baboy. Anya nga taaya apis ti kimpot kadakwada. Wano? At ang samot ng sabidong kadakwada. Ay, una yan. Bigay! Bigay! Apay ay Melchor. Itay ka pa'y apukaw. Kasano kat nakabaybayag kamad ngamin? Kita ang dagiti tarakan ko ang baboy anay. Ni, apa yan? Anya tinapasama kadakwada na kay. Saan dan samot nga agkut-kut eh. Natay ka din dagita? Wen, talon tinatay. Hawalin. Matay doon sa hamot aminan. Ay sus, apa yan nga eh. Diyak amo ano niya klase a peste ti kimpit ka nakuwada. Tapay akastamot tayo. At tapay kiti atap ko. Nga mga no damot din ng sabidong ka nakuwada. Taasino kumangay mo't ti mga ramid iti dayta? Kaya sino ba'y kumangay? Dagiti agdati sakit tinagam na kanya ah. Saan mo't siguro lakay? Ang mga no talaga nga adalaang peste ti baboy ita. Iso akas na. Ti kasayaatan nga aramidom ita. Ingka agpa-advise iti doktor dagiti animal. Iti kas na amum tar aramidom. Melchor baraw. Nay, apay nga da kayo dito balay tata. Imayak ta umay kubayadan ti utang kaw. Amaw ka nabayagan day jay. Ngamuray ka sa nun ti kinabayag na. Pampanunutik lat tamay. Malaksid nga umayak agbayad. Umay kumitlang itadkin ka day tayo. Anya mo da ito tata. Kasla agas mat. Wen baraw. Agas. Pangananwak ngay kumaidi da ito tata Ramon. Agas para kadagiti taraken mo ababoy baraw. Daytoy ti patpatumar ko kadagiti taraken kaw. No kastoy nga dagwarwaras nga infeksyon ti animal. Ha? Ilaok mo lang iti kanin da daytoy. Kaslay so daytan ti pan nakabitamina da. Makatulong dayta tapnusan nga agwaras ti peste. Ken tapnusan da anala kaakaptan iti sakit. Sigurado kayo, tata? Hun baraw. Elan, ipatumarmon kadagiti taraken mo dayta nga agas. Itikas da. Maagapan ti panagwaras ti piste. Aramida mong sakbay matay da amin baraw. Melchor? Nadlaw ko ti kinaulimak mo ah. Manunga aldawan akas da ka. Apay, adda ka di parikot. Ha? Ay ko. Awan, bakit? Sigurado ka? Wen, adalang pampanunuta. May papanitian niya. May papanitisan na nasayat ngayon araramid ko iti kalabas. Ti kahit ko sa wen, kati pa nagsingsingir ko iti. Taapay mat. Damok ngamin. No istrikto ak nga agsingir, agbayad damot adagos. No pilitak ida asingiran, mga bakak. Ngamin, makasingirak adagos. Sa anak amalugi. Saan mo't gayam? Namiris ko asan gayam nga amin abanag. Katnaskan asingiran. Ngamin, di mo ammo no asino ti tumulong kan ka. Intundumteng ti aldaw ngagkasapulan ka. Pudnong addaw utang daanas ka na bayadan da. Saan mo't anaing kalintigan ti inaldaw a panagsingir ko.
Ngamin, at damat panunot dang umayag bayad. Naimbag man ta na panunot mo day talakay. Wan bakit? No sino pa'y ti inistriktuak asining singir idi. Isu pa'y ti nakatulong kanyak. Iti danda ni mapesti dagiti taraken ko ababoy. Husto ka lakay. Wan, pudno nga daot ang dakan ka. Ngam di mo matpursaan ida ang agbayad. At damat oras wano ka nito ti panagsingir. Kang runaan iti amin. At dalat ta kumalugar ti pan nakaawat iti pusom. Ngamin saan tayo met nga agpapada iti sitwasyon. Wan, bakit? Ngam saan na akayat asawan, asaan mo met idan asingiran. Masapul abalan sila ang met lakay. Wan, bakit? Katagyaman ak. Ngamin, oray ka sanuti pa ng puwersak mo't amang singir idigan ka. Saan kalataan na uma anang ipagpakaawat, kan nang ipalpalawag kanyak. Awan anyaman na lakay. Agasawat na. Adda sinapataan ta. Iso apagrebengak nga rudmat timang palagip kan ka. Dakala pagyamanak iti Diyos. Ngamin, nakaamiris ka matlaangan. Wan, bakit? Pinampanunot ko ngamin dagiti nararamit ko iti kalabas. Katkasla makonsensya ak. Ngamkit singir klatamot adag iti nakautang kanyak. Ay katun madimot ano mailibre laang dagiti nagbanugam lakay. Rumbeng na laang mat asingiram. Ngamin, utang dayjay anasken laang mat abayadan da. Wan, bakit? Singir klatay da. Ngam sursuruwa kon adenggan ti tunggal rasunda. Basta lakit din na inkalintikan mo ti rasunda. Kat no talaga amasapol nga urayat, no kaano ti panagbayad da. Aramidak, bakit? Jakman mo, nga manipod idi tinulungan nak ni Tata Ramon kat nagimbag dagiti taraken ko ababoy, kala at matlatan ana amiris ko dagiti saan anasayaat nga inararamid ko. Nang runa no kasjay nga agsingirak kadagiti pautang ko. Manipod idi, binaliwa kon ti kasjay nga ugalik wenno ti kinaistriktok nga agsingir. Ket aging gaita, itultuloy kulat tamat ti kastoy a negosyo mi nga agasawa. Nakaala kami maten iti pwesto mi ditoy palengke, ket dagiti drama yo ditoy YouTube ti dangdanggan mi iti inaldaw. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Melchor. Ken ka pagayam Melchor. Numaminsan ngamin adalat tamat makuna a disiplina iti panagsingir. Ken adda kumamet kasuratan wenno tulagan no kaano abayadan ti utang. Ditay kumamet aramidan nga inaldaw ti panagsingir. Ngamin talaga ama pressure met dagiti nakautang. Saan lang adayta? Mabalinpay ang makadadaal itilin na nganyo kas agkakalugaran ken agkakaaruba. Adalat ta kumamet pan nakaawat. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsarono nga aldaw. May mayatlat tamet no adda makuna a balanse. Tunggal maysa kadatayo kat masapol a responsable tayo met. No ammom nga imutang ka, ammom met nga rod abayadan. Alakastan pagayam Melchor. Ket shout out kada kayo amin di tapalengke ti Agoo La Union. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Pagyamanan mi unay ti ingka panagsurat pagayam Melchor. Sapay lakuma ta itultuloy yulat ta ti dumngag ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.